tsheb tuaj. Koj mam tuaj ko taw tuaj tseem. Hais nyiaj yam ces tuaj ko taw tuaj. Yog koj yuav kuv no kuv tuaj ko taw tuaj kuv tuaj tiag no as. Kuv tuaj koj no kuv mus no kuv tuaj tiag. Thaij daim duab rau phooj saib tias tuaj txog no. Muab daim dollar tib tuaj tim no, daim dollar tib zoo nkauj. Ob leeg tuav, txij mus siab pom. Ob leeg tuav tias yog ob leeg laib nyiaj no. Ib peb. Nyob zoo os tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv kuj yuav los tham thiab los hais txog ntawm Lauj Thoj nkawd tus phaj ej uas Koob Meej thiab nkawd tus niam tais Ntxawm na yom. Kuv kuj thov txim los ntawm nej sawv daws thiab. Twb yeej vim hais tias cov neeg muab tham ua ntu zus los hais txog ntawm Ntxawm thiab Koob Meej nkawd txoj kev hlub tu vim yog Hmoob Meskas no yom. Ces tus yuav tham li cas los muaj no yom, ib txhia mas lawv yeej hais tias no Koob Meej thiab nkawd yeej tsis yog hluas nkauj hluas nraug, nkawd tsuas yog ua neem xwb, es kom sawv daws tsis txhob muab nkawd coj los sib lo no. Tab sis mas tam li kuv txoj kev xav lossis hais tias kuv yeej pom pom niam Lauj Thoj los yog Koob Meej lawv yeej muab thaij thaij ua ntu zus. Tsis tag li ntawd xwb, ntawm Koob Meej tshooj YouTube los yeej tso Ntxawm rau ntawd thiab. Cov duab nab pov uas lawv mus thaij movie los ua ub ua no ntawd los daim duab nab pov uas muab tso rau hauv YouTube los yeej yog thaij, yeej yog tso nkawd ob leeg na yom. Tab sis mas zoo nkaus ib ntus tsis ntev ntawd los xwb ces zoo nkaus tsis tshua pom nkawd ua ke pes tsawg lawm thiab. Ces kuv kuj muab xav hais tias tej zaum uas Koob Meej yuav tsis yog uas no Ntxawm lub hom phiaj pes tsawg lawm thiab, rau qhov hais tias no Koob Meej los kuj ho tsis yog ib tug uas me tub nplua nuj es no muaj nyiaj muaj txiaj thiab ne yom. Yeej yog txom txom nyem es tsis txawj khwv nyiaj es thiaj li tuaj nrog niam Lauj Thoj nkawd nyob ua nkawd tus phaj ej ua neem rau nkawd thiab xwb. Ces tej zaum Ntxawm no los nws lub hom phiaj yuav deb dua Koob Meej. Mas ib txhia lawv hais tias nkawd tsis yog nkauj nraug no mas kuv xav hais tias qhov ntawd ces tej zaum lam hais kom no Ntxawm tus txiv tsis txhob chim lossis txhob paub txog xwb. Tiam sis mas lawv cov uas lawv mus thaij, xws li niam Lauj Thoj lawv mus thaij lawv ua movie los kuv yeej kheev pom lawv thaij uas Ntxawm thiab Koob Meej nkawd nyob ua ke thiab kuv twb hnov niam Lauj Thoj lawv hais hais txog ntawm nkawd hais tias nkawd yog hluas nkauj hluas nraug thiab na yom. Rau qhov yav tag los ntawd mas lawv yeej muab thaij ua ntu zus li os. Lawv thaij ua ntu zus puag thaum uas Koob Meej xub xub tuaj nrog lawv nyob ces lawv yeej muab thaij ua ntu zus thaum uas pib sib tham los mus na yom. Mas kuv xav hais tias hnub no txawm Ntxawm mus tau ib tug Hmoob Amelikas es txawm ho muaj nyiaj zoo tshaj Koob Meej los no yus tsis txhob lam mees txog ntawm qhov hais tias yus thiab Koob Meej no tsis tau sib paub tsis tau sib tham na yom. Yus yeej tsum lees hais tias yus thiab nws yeej tau sib tham tab sis mas tej zaum hmoov tsis sib haum xwb es thiaj li mus tsis tau ua ke. Mas sawv daws muab piav, tus yuav piav li cas los muaj, tus yuav piav raws li nyias txoj kev xav raws li nyias txoj kev pom. Ces phaj ej uas no Koob Meej no zoo li tau ib ntus no nws kuj ntsoov kawg lawm thiab yom, nws kuj tsis tshua lom zem zoo li yav puag thaum uas no lawv ua thawj daim movie uas no Kaj Siab tseem nrog lawv nyob ntawd na yom. Ces thaum Kaj Siab mus yuav Looj lawm ces no Ntxawm thiab Koob Meej lawv los kuj los pib ib daim movie tshiab tab sis mas txij thaum ntawd los ces zoo li Koob Meej kuj tsis tshua muaj lub suab luag thiab zoo li Koob Meej kuj tsis thaij Ntxawm nkawd ob leeg lossis hais tias tsis muab nkawd daim duab coj los tso rau nab poom lawm. Es pom nws thaij txhua txhua tus ib yam hais tias lawv mus thaij movie na yom, es tsis tshua pom nrog Ntxawm pes tsawg lawm no los mas. Ces cov tib neeg lawv kuj sau ntawv nug hais tias ua cas Koob Meej ho tsis tshua thaij Ntxawm lawm thiab no na yom, thiab tsis tshua nrog Ntxawm ua ke no. Tab sis mas ntshe thaum ntawd Ntxawm yeej muaj Ntxawm lub hom phiaj ces ntshe Ntxawm yeej tsis xav nrog Koob Meej ntau ntau ib tsam ces lam muaj npa ham rau nws lub neej lossis hais tias nws tus hlub Hmoob Amelikas ntawd lam paub. Mas qhov no kuv xav hais tias ib txhia lawv hais tias vim Koob Meej tsis muaj nyiaj dollar es Koob Meej thiaj li tsis tau Ntxawm no mas, no kuv xav hais tias qhov no Xyov lawv xav li cas lawm lauj, tab sis mas zoo li ntawm kuv tus kheej no no ces kuv xav hais tias nyias yeej muaj nyias qhov zoo na. Hmoob Amelikas nws yeej muaj nyiaj dollar thiab nws yeej yog nyob lub teb chaws vam meej, nws yeej muaj nyiaj muaj txiaj, tab sis mas nws tsis hluas li Koob Meej os. Koob Meej nws yog hluas nraug, nws tsis muaj nyiaj npaum lawv, tab sis mas nws kuj tseem yog hluas thiab tseem yog hluas nraug na yom. Mas Ntxawm tus txiv ntawd mas tsis paub tias seb nws puas tseem yog hluas nraug, tab sis mas kuv kuj hnov li tej niag tub huab tub cua, ntxhais huab ntxhais cua lawv muab piav piav hais tias Ntxawm tus ntawd mas yog ib tug laus nraug Hmoob Amelikas lawm thiab xwb no ces tej zaum nws yuav tsis hluas npaum Koob Meej no na. Koob Meej txawm hais tias tsis muaj nyiaj los yus lub cev nrog xwb txawm zoo thiab tsis tag li ntawd Ntxawm thiab Koob Meej nkawd nws sib phim na yom, nkawd sib phim na, nkawd hluas ib yam ces nkawd yeej sib phim. Tab sis mas tej zaum Koob Meej no nws lub neej ho poob qab tsag zog lawm no ces Ntxawm los Ntxawm kuj ho xav tau lub neej kom zoo zog, kom Ntxawm niam Ntxawm txiv muaj txoj kev cia siab rau lub neej yav pem suab. Xws li yog hais tias Ntxawm tau mus teb chaws Amelikas ces Ntxawm yeej yuav tos tau Ntxawm niam Ntxawm txiv mus nyob rau lub teb chaws vam meej. Ho txog ntawm Koob Meej no ces Koob Meej tsuas yog nyob teb chaws Nplog, tsuas yog txom nyem ua liaj ua teb li teb li chaw xwb, txawm tuaj nyob ua movie nrog niam Lauj Thoj nkawd thiab xwb na yom. Ces ntshe tus Hmoob Amelikas ntawd nws ho muaj nyiaj ces tej zaum yuav ua rau Ntxawm lossis hais tias Ntxawm niam Ntxawm txiv lawv hloov siab tsis xav pub uas no Koob Meej thiab Ntxawm nkawd sib tham na yom, rau qhov nkawd yeej tham ntev ntev los lawm thiab ces tej zaum lawv yeej paub zoo lawm, lawv yeej paub zoo hais tias mus tsis tau ua ke, yog hais tias sib tau los ntshe yuav txom nyem, ntshe yuav tsis zoo pes tsawg no los mas yom. Ces ntshe lawv thiaj li xaiv lawv lub hom phiaj los yog xaiv tus Hmoob Amelikas ntawd no na yom. Mas no yeej tsis yog hais tias yuav muab coj los tham ib qho tsis zoo dab tsi os, tsuas xav hais tias nkawd ua nkauj ua nraug nkawd sib sib hlub, twb pom lawv thaij sib sib hlub mas Koob Meej zoo li Koob Meej nyiam nyiam Ntxawm tas zog li na. Ho txog ntawm Ntxawm mas xyov tsis paub hais tias puas yuav nyiam Koob Meej npaum li Koob Meej nyiam na yom, tab sis kuv ntsia Koob Meej lub ntsiab muag thaum uas ntsia Ntxawm mas yeej no yog lub ntsiab muag yeej hlub thiab yeej nyiam Ntxawm tshaj plaws li na. Es kuv xav hais tias nyob ntawm Ntxawm tus kheej los tej zaum nws yeej nyiam Koob Meej thiab txog txij nws tham Koob Meej los ntev npaum li no thiab na yom. Es no nkawd yeej sib nyiam na, tab sis mas thaum uas tsis yog lub hom phiaj lawm ces kuj tau sib tso nyias mus nyias. Ces no kuj pab tus me nus dab tsi Koob Meej tu siab kawg nkaus na, tus phab ej Koob Meej na yom, kuj pab nws tu siab kawg nkaus. Vim hais tias yus tsis yog lawv lub hom phiaj thiab yus tsis yog uas Hmoob Amelikas thiab na yom, ces yus ho tsis tau raws li yus lub siab xav los tsis ua cas. Hluas nkauj tseem coob coob mam nrhiav dua, tej zaum neb kuj tsis yog ntawv niam txiv ces no tseem yuav ua pes tsawg thiab sib tham ntev npaum li cas los thiaj li tsis sib tau thiab thiaj li tsis no ua tau ib lub neej ua ke los txog nrab ke li no xwb ces nyias cia li ncaim nyias lawm na yom. Es ob hnub no kuv kuj pom Koob Meej thaij nws tus kheej los sis hais tias thaij lawv no mus ua ub ua no tab sis mas zoo li nws lub ntsej muag yeej ntshaus kawg li lawm na yom. Xws li no nws tus YouTube los nws twb muab Ntxawm daim duab uas nkawd tso ua ke nyob hauv tshem tawm tib si lawm thiab. Mas kuj no pab tu siab kawg li na, pab tu siab kawg. Tsis raug leej twg ces tej zaum leej twg yuav tsis paub na yom. Yog hais tias no piv xam hais tias Ntxawm thiab Koob Meej nkawd sib tham zoo zoo es ib tug poj Hmoob Amelikas cia li los yuav kiag Koob Meej lawm na, mas kuv xav hais tias tej zaum Ntxawm yeej mob siab thiab na, yeej mob siab thiab yeej ntsoov thiab os. Mas no txoj kev no mas yeej tsis tshua zoo taug pes tsawg thiab, rau qhov hais tias ua nkauj nraug thaum uas txom nyem ces yeej yog ob leeg, tab sis mas thaum uas ib tug nws nrhiav tau ib txoj kev tshiab lawm ces nws ho tsis nco qab tus neeg uas no ntawd lawm na yom, tus ib txwm nrog koj nyob thiab ib txwm no hlub koj los sis hais tias muaj mob muaj nkeeg dab tsi los sib saib sib xyuas na yom. Ces kuj pom niam Lauj Thoj lawv kuj mus nram Vias mus tos Hmoob Amelikas no ces kuv kuj hnov cov neeg hais tias yog lawv mus tos Ntxawm tus Hmoob Amelikas no na, lawv mus tos Ntxawm tus Hmoob Amelikas es no Ntxawm tus Hmoob Amelikas los lawv thiaj mus tos, tab sis mas lawv tsis kam thaij Ntxawm tus Hmoob Amelikas rau sawv daws saib no na yom. Tej zaum mas lawv yeej tseem yuav muab cia li ntawd tos txog hnub uas Ntxawm tau mus Meskas mas lawv thiaj li mam thaij xwb os. Lawv yeej tsis tau puaj phem os, rau qhov tias no yog lawv puaj phem mas tsam lwm hnub Ntxawm ho tsis tau mus Meskas ces tsam ces no ho lam poob ntsej muag ne yom. Los tsis tag li ntawd tej zaum Ntxawm tus txiv kuj ho tsis pub lawv thaij los xyov yog lawv yeej tsis xav thaij thiab na yom. Mas qhov no yeej tsis muaj leej twg paub li, tsuas yog niam Lauj Thoj thiab uas Ntxawm niam Ntxawm txiv nrog rau Ntxawm lawv thiaj li paub xwb na. Ho txog ntawm Koob Meej ces yeej tseem ntsoov ntsoov kawg nkaus, yeej tseem ntsoov kawg nkaus thiab. Kuv kuj tau pom nws thaij qhov uas nws mus rau tom lawv lub zos na yom, es nws mus tham lus mas zoo li kua muag twb yuav poob li lawm, rau qhov hais tias ib tug neeg yus ib txwm nyiam thiab yus ib txwm xav hais tias tej zaum yuav mus tau ua ke, tab sis txog hnub no ho mus tsis tau ua ke lawm ces no koj yuav tau nce toj kuv yuav tau nqes taug, es nyias yuav mus nyias txoj kev tiag tiag li no mas kuj yog ib qho uas no ua rau sawv daws kuj pab hlub tus phab ej Koob Meej kawg li thiab na. Mas ib txhia lawv kuj hais tias no Ntxawm tsis yog Koob Meej tus hluas nkauj, cov no ces kuv xav hais tias cov no ces yog lam hais xwb na yom. Piv txwv li kuv tus kheej no kuv mus saib lawm xwb ces yog hluas nkauj thiab tsis yog los yeej paub na yom. Yog hluas nkauj tsis yog los yeej paub, rau qhov hais tias hluas nkauj thiab uas tsis yog hluas nkauj ntawd no mas lawv thaij mas yeej txawv na, yeej txawv, lub ntsej muag yeej txawv os. Ho yog hluas nkauj hluas nraug ces nws yeej txawv thiab no na yom. Es yog tias kuv muab tham li no no los nej hnov los nej ho txhob xav li cas thiab na, hais txog ntawm Ntxawm thiab Koob Meej nej sawv daws na yom. Rau qhov hais tias kuv yeej pom lawv muab nej tham ua ntu zus los lawm, ces kuv thiaj li xav hais tias ua cas hnub no ib tug phab ej ib txwm ua movie rau lawv cia li hais tias no tsis tau nws tus hluas nkauj, nws tus hluas nkauj cia li mus yuav Hmoob Meskas lawm no mas kuj kuv pab hlub thiab pab khuv xim kawg nkaus na yom, pab nws tu siab rau qhov tias, tab sis mas tsis ua cas na Koob Meej na, kuv hais rau koj na, tsis ua cas. Txawm tias yus lub neej txom nyem es yus thiaj li plam tus neeg yus hlub thiab yus nyiam, es yus yeej tsis paub lawm hais tias xyov uas lawv puas hlub puas nyiam yus npaum li yus hlub yus nyiam lawm, tab sis hnub no yus tsis yog lawv lub hom phiaj lawm na yom. Ces kuv xav hais rau phab ej Koob Meej hais tias txawm yus nyob rau lub teb chaws Nplog no es yus ho tsis yog Hmoob Meskas es yus ho tsis yog lawv lub hom phiaj no los txhob tu tu siab thiab na yom. Yus twb zoo nraug thiab nyob tsam nyob nyob ho lam muaj ib tug poj Hmoob Meskas es nws ho lam nyiam raug koj es ho los tos koj los koj ho sis lawv Ntxawm qab mus rau teb chaws Meskas xwb lawm yom. Tab sis txawm tsis tau mus teb chaws Meskas los tsis txhob tu siab thiab na, nyob rau lub teb chaws twg los yeej yog khwv thiaj li tau noj xwb. Koob Meej txawm tsis tau mus Meskas los tham ib tug hluas nkauj nyob rau teb chaws Nplog es yuav ib tug poj niam nyob teb chaws Nplog es no tus kom phim yus na yom, es yus mam li khwv noj khwv haus zoo li lub teb lub chaw xwb ces yeej zoo kawg nkaus na. Nyob rau teb chaws twg los yeej yog khwv khwv thiaj li tau noj xwb. Es no txhob tu siab thiab txhob tu siab rau yus txoj moo. Txawm hais tias yus ho tsis muaj nyiaj es yus ho tsis tau tus neeg yus hlub los tsis ua cas na yom. Mas kuv ntsia Ntxawm neb mas sib phim kawg nkaus na Koob Meej na. Ntxawm neb yeej sib phim kawg nkaus, yeej loj siab zoo ib yam nkaus na yom, neb yeej sib phim tab sis mas no ua li hais os, ntshe thaum uas los pem ntuj los ces no neb ho tsis nqa daim ntawv los ua txwj ua nkawm, ho nqa daim ntawv los ua phooj ua ywg xwb ces neb thiaj li tsis tau nyob ua ke. Es hnub no Ntxawm thiaj li mus muaj ib tug tshiab lossis hais tias Ntxawm thiaj li mus caum Ntxawm lub hom phiaj lawm. Es no txawm hais tias cov tib neeg yuav muab nej tham los nej cov tswv sawv daws nej ho tsis txhob xav li cas thiab na. Yeej yog sawv daws yeej saib nej thiab yeej pom nej ua ntu zus thiab yeej caum nej es lawv thiaj li paub hais tias nej yog leej twg thiab lawv thiaj li no paub hais tias neb txoj kev hlub zoo li cas na yom. Mas yeej yog lawv caum saib nej, nej yeej muab thaij ua ntu zus rau saum huab saum cua no ces txawm hais tias lawv pom es lawv muab tham me ntsis no los nej cov tswv nej ho tsis txhob xav li cas thiab na. Es no qhov kuv tham no los tsuas yog kuv tham txog ntawm uas neb ob tug ua kwv hais tias ua cas twb pom neb ua movie lossis hais tias mus ua ke rau ub rau no, ua movie rau sawv daws saib, tsis hais thaij noj thaij haus los yog hais tias nej ua dab tsi ces nej yeej thaij rau hauv ces peb yeej pom na. Es peb yeej pom ces peb yeej xav hais tias no nej twb thaij nej twb sib sib hlub thiab zoo li qee tsam twb tseem no sib nrug tsis tau thiab na yom. Es tab sis mas cas hnub no es cia li zoo li no lawm no ces no thiaj li xav hais tias muab coj los tham me ntsis no tuaj rau tus kwv Koob Meej lossis hais tias tus nus Koob Meej na, koj tsis txhob tu tu siab thiab na, rau qhov hais tias no txawm hais tias hnub no yus tsis tau tus neeg ntawd lawm los kuv xav hais tias tsam lwm hnub koj lam ho ntsib ib tug zoo tshaj Ntxawm ces ntshe koj twb tsis nco qab Ntxawm lawm thiab na yom. Mas hnub no Ntxawm ntsib tus tshiab lawm mas tej zaum nws yuav tsis nco koj lawm, tab sis thaum no mas koj tseem nco nco nws na, tab sis thaum uas no koj ntsib tus tshiab lawm ces tej zaum koj yuav tsis nco thiab. Mas kuv twb hnov koj los tham ob peb lo lus hais tias Ntxawm neb tsis yog hluas nkauj hluas nraug lossis tias neb lam yog phooj ywg li ntawd xwb, mas qhov ntawd tej zaum koj lam hais li ntawd kom Ntxawm tus txiv lossis hais tias Ntxawm tus Hmoob Amelikas tsis txhob paub txog ntawm neb ob tug no ua kwv xwb na. Tiag tiag lawm ces neb yog hluas nkauj hluas nraug na yom. Mas no yus yog hluas nkauj hluas nraug lawm mas yeej tsis zoo dag thiab os, yus twb yog lawm mas yus hais tias yus tsis yog no mas tsuas yog lam hais xwb na yom. Es hais txog ntawm uas no koj los hais li ntawd mas yeej tsis ua cas na, yeej yuav tsum hais li ntawd thiab es Ntxawm tus txiv thiaj xav hlub Ntxawm thiab na yom. Es no kuv pom nej li no ces kuv kuj zoo siab hais tias ntshe nej twb ua phaj ej neeg ej sib hlub ces nyaj yuav sib tau, tab sis thaum kawg kuj tsis sib tau na yom. Ces no nyias thiaj mus nyias li no lawm los no kuj tsis ua cas thiab, ua neeg nyob ces no muaj thaum ntsib yeej muaj thaum ncaim na. Tsis hais niam txiv tsis hais nkauj nraug li lauj, niam txiv twb sib sib hlub xav hais tias yuav sib hlub mus tag ib txhis tab sis thaum kawg kuj sib nrauj sib tso nyias mus nyias lawm thiab. Ho hluas nkauj hluas nraug los tib yam nkaus, sib sib hlub ntev niaj ntau xyoo tab sis mas thaum kawg yus ho tsis sib tau, nyias ho mus yuav nyias ib tug tshiab lawm thiab no na yom. Ces nws zoo li ntawd na yom, es tsis txhob tu siab rau yus txoj moo thiab tsis txhob tu siab rau hais tias tej zaum yus yog neeg txom nyem es no yus tus hluas nkauj thiaj xaiv Hmoob Amelikas no no, tsis txhob tu siab txog qhov no thiab. Tej zaum yus tsis yog ntawd txij nkawm xwb no na yom. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws nej los nrog kuv mloog zaj nkauj no na, phim rau cov nkauj nraug es no tsis sib tau es khuv khuv xim na yom. Es los peb mloog zaj nkauj no ua ke rau thaum kawg no. Kuv mloog txog zaj nkauj tuaj hu hais tias khuv khuv xim tsis tau dawb. Ua cas yuav thoob kuv lub neej vim tsis tau deev thiab tsis tau koj. Zaj nkauj cas nws hais yog txhua los thaum tsis tau koj los tim kuv ib leeg. Pheej xav hais tias ua neeg ncaj ncees thaum paub qhov tseeb ces twb txog hnub no lawm. Kuv cas khuv xim koj ua luaj, vim yog kuv ruam koj thiaj tso cia. Thaum koj ntsib tus tshiab tsis zoo li kuv, kev hlub thiaj tu mus tag ib sim. Twb ncauj dawb hais pib ncauj lug, tsuas yog kev hlub tsis yog kev nco. Hlub tsis tau txog qhov tso tsis tau.